الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة حضر شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأهله وذريته ولبيته وصحبه وقرابته لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأخوصنا ورسول الشيخ محمد بن عمر الغزالي وإلى رسول الشيخ أبو الجلاني وإلى رسول الشيخ المدني وإلى رسول الشيخ عمر التجري وإلى رسول الشيخ نعيم البدن وإلى رسول الشيخ مسعود أبو البني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم وأن الله الكريم الرحمن يتغشى بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli la hawla wa la quwwata illa billah la hawla wa la quwwata illa billah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Kita masih membicarakan al-faslu sadis bi idraratis salatin wasilatihim wa ma yahillu minha wa ma yahrumu. Pasal yang ke-6 pada menyatakan segala harta yang dikaruniakan oleh sultan dan harta pemberian mereka itu dan menyatakan barang yang halal daripadanya dan yang haram daripadanya. Ya, kita ulang sedikit. Ketahui olehmu bahwasanya segala harta yang diambil daripada sultan, pemerintah, bupati, menteri, raja, presiden, wah ini telah atau daripada raja-raja itu yaitu tiada sunyi daripada 8 perkara. Barian-barian kerajaan pemerintah itu jasirin mesti ada yang diambil daripada 8 macam ini. Semalam pertama harta ghanimah yang diambil daripada kafir harbi dengan diperangi oleh raja-raja. Ini kadada terjadi kita karena kita kadada kafir harbi nama merangi ya lah. Nah lain kayak di Palestina misalnya Israel, nah itu ghanimah ada ampun musuh ambil aja. Nah, tapi kalau kita ini ada kafir zimmi ngarannya. Kafir zimmi itu kafir yang dijamin keamanan, maka itu kada halal harta mereka. Yang kedua semua harta fai namanya, yaitu harta yang diambil daripada orang kafir dengan tiada diperangi. Artinya pas mendatangi musuh, sekalinya musuhnya bukahan sudah tinggal segala sapi, segala duit macam-macam. Nah itu ngarannya fai, itu boleh diambil dan kayaknya dibagi juga seperti harta ghanimah. Musuh kabur berdahulu sudah, belum diserang udah kabur berdahulu sudahnya. Dan ketiga harta jizyah semalam telah ini
Jadi pemerintah itu harta yang sekitar-kitar ini pernah dibagi-bagiakan sendiri enggak? Bisa harta ganimah, bisa harta fai, bisa harta jizyah. Yaitu harta yang dapat daripada kafir yang ditetapkan di dalam negeri Islam. Artinya orang kafir yang menetap di dalam negeri Islam ini nang bayar, atau di dalam negeri kafir dengan diakatkan oleh raja yang sudah disetujui oleh kerajaan atau pemerintah, atau orang yang mengganti daripadanya untuk membayar jizyah pada tiap-tiap tahun 1 dinar atau lebih. Nah, ada orang kafir misalnya di zaman Nabi Bahari itulah, jadi orang nang berdiam di negeri Islam, orang kafir kam hendak berdiam sini silahkan tapi bayar. Nah, karena orang kafir Bahari itu memusuhi bermusuh sudah lawan orang Islam sudah. Lalu kadang-kadang ada orang kafir nih dijamin oleh orang Islam, jadi orang Islam membayar yakan, ada jonang ya. Dah ini keluarga ulun wahai Rasulullah, jadi ulun nang membayarinya. Nah itu ngarannya mengganti. Jadi itu nang bayar seharusnya. Di kita ini kan orang Islam juga nang bayar badataan. Jadi mun orang nang pedoman nang ka ininya lawan bayarnya. Kenapa ya? Aku orang Islamnya, tanah-tanahku, rumah-rumahku, mobil-mobilku. Nah cuma kita nih ngarannya jangan ya lain negara Islam, negara Pancasila. Jadi mau kada mau bayar. Atau lebih, tetapi jangan lebih daripada 4 dinar. Jangan apakah dulu 4 dinar itu lah, 1 dinar itu berapakah? Jadi kada larang juga bayarnya tuh, kada larang juga pajak tuh, kada larang padahal tuh walaupun orang kafir tuh, tapi ada bayarnya kita. Nah ini nang didapat oleh bubuhan raja-raja dan kadang-kadang dibagiakan juga duitnya. Nah itu kayak apa duitnya kena ada. Dan keempat, nah ini harta yang dapat daripada orang mati yang tiada ada baginya waris. Orang ini kada bisi anak, cuma sugih benar, mati 2 lagi bini ya lah. Nah orang mobil ada, tanah ada, macam-macam. Ini ampun siapa ini? Nah di zaman kerajaan Islam, di zaman pemerintah jaka kita nang negara Islam nih, maka kembali kepada Baitul Mal. Nah diberiakan ke negara yang maslahatnya bagi orang muslimin. Nah itu kisah apakah pokoknya namanya orang kada bisi keturunan, kada bisi waris nih, itu diserahkan lawan negara. Pak RT misalnya atau camat, wadah kami itu ada tanahnya itu ampun arwasnya cuma kada ada warisnya. Wah itu negara mana kena menguasainya kena. Nah, jadi apa namanya gasan kemaslahatan orang Islam juga ta. Jadi amal jariyah ya kalau amal jadi dimanfaatkan bujur-bujur itu. Namun nang kai kita wain itu si anak kada tahu, kada ada warisnya, siapa nang tahu itu mah ambilnya. Kada ada orangnya juga jar. Lalu diulahkan suratnya yang lah. Orang hingga rumah bisa juga RT-nya bisa juga mulahkan suratnya ya lah. Nah, bisa juga siapa pokoknya intinya itu kada diserahkan lawan nang pemerintah tadi itu. Nah, jadi diambil aja merampas ngarannya itu. Nah, kalau di zaman Sayyidina Umar, di zaman Sayyidina Abu Bakar itu diserahkan lawan pemerintah Islam, karena hanya dimanfaatkan barang aja. Jadi apakah intinya kada ada ampunnya itu gasan orang Islam barataan. Dan yang kelima harta dha'i namanya, yaitu harta yang tiada diketahui akan orang yang mempunyai akan dia. Kada tahu ampunnya hartanya, tanah kah, rumah kah, kada tahunya. Maka harta itu kembali kepada raja. Nah, jadi pemerintah juga kayak wah ini kan kayak tejolo bila ada ampunnya tuh milik negara aja. Bila ada ampunnya, lalu mesti ampun negara tuh. Jadi negara ini sugih-sugih benar, gunung ampun negara, ya lah. Segalanya negara ampunnya. Nah, ya itu negara. Negara makanya kalahin kandangan negara, jenang sugih-sugih itu. Karena semuanya diakui oleh negara. Nah jadi memang nangkai itu, tapi negara ini seharusnya tuh bujur-bujur ya Allah memanfaatkan tuh dimanfaatkan. Kada di kandang wara diakui wara, ditanami kada kawa, orang ambil kada boleh macam-macam. Nah jadi
seharusnya tuh gesan dimanfaatkan bujur-bujur nang orang kada ampun supaya jadi amal jariah, karena pasti ada ampunnya. Sudah harta tuh pasti ada ampunnya, cuma yang mungkin kada saat mewarisakan kah atau nang pewarisnya pindahan kemana kah, jadi akhirnya ada ampunnya lagi. Nah itu disalahkan lawan negara juga, negara ya Allah. Dan yang keenam, harta yang didapat daripada berniaga, baju jualan, berusaha dengan syaratnya sesuai lawan syarat dan rukunnya nih, sah maksudnya, atau dapat dengan usaha yang lain daripada itu dengan syaratnya. Pokoknya intinya ini duit ulihan berjualan kah, ulihan berumah kah, ulihan begawi apakah, atau barang sebagainya daripada segala usaha yang halal, ambil upah kah apakah, maka sekalian yang tersebut itu halal mengambil akan dia daripada tangan raja-raja dengan syaratnya. Nah, kita begawi ya kalau berusaha nih, lalu digaji misalnya PNS ya Allah, ada anak Allah digaji nih, nah dengan ujur-ujur berusaha misalnya, nah maka itu halal mengambil daripada tangan raja tadi itu. Seperti yang tersebut di dalam kitab fikih pada bicara ghanimah dan fai dan harta dan lainnya, maka rujuk olehmu, kembali olehmu jika engkau berkehendak mengetahui akan yang tersebut itu ya sedin. Nah, jadi mun hendak masalah napanya nang gawian sudah kita bicarakan semalam ya. Dan ketujuh, harta kharaj yang dihimpunkan daripada orang Islam. Nah ini zaman wahid ini orang Islam bayaran, seperti harta yang dapat daripada cukai orang Islam, atau harta yang dapat daripada cukai pakan pasar. Pakan tuh pasar, kita berjualan kena ada munjiti kartu seperti seorang yang lah berapa tuh ya 10.000 ya. Saben pasar tuh di balik. Nah, nukaran daraan karena cukai juga. Kemudian apa bawah ini kan kada pajak tuh kada ada lagi, sudah semuanya berpajak. Atau harta yang dapat daripada cukai pakan, atau pakan itu pasar itulah, lain pakan ikan lain. Atau daripada cukai negeri, berdiam di situ bayar. Jadi jaya RT lurah pendatang hanyar daftar aja, ada tuh kena bayar misalnya. Atau daripada cukai bandang, nah bahuma pas banyak ulihan benih kena bonang buhanang raja kerajaan pemerintah nih datang ke rumah-rumah lain jakatnya lain ini bayar upeti zaman bahari tuh kayak lo bayar lawan raja. Atau daripada cukai kepada orang Islam atau sebagainya. Nah hukumnya apa? Mengambil, maka sekalian ini haram mengambil akan dia daripada raja-raja itu. Nah, duit-duitnya itu kada boleh. Duit cukai itu diberiakan lawan kita, kadang ya Allah. Atau misalnya si raja ini mengambil daripada itu tuh kada boleh, karena orang Islamnya begawi padahal itu tuh. Ya tapi ini kita ada berlaku di negara kitanya bayar aja bertaanan. Nah, cuma ada yang membolehkan bayar cukai ini karena ada alasan apa? Untuk pembangunan, untuk maulah jembatan, untuk mengaspal aja. Nah, duit yang Anda bayar apa jangan tulisan aja di anu tuh. Jalan ini hasil bayar pajak yang Anda bayar ya. Nah, jadi itu nang diantara ulama nang bolehkan kada gasan seorang tuh, jakanya gasan pribadi kerajaan, gasan apa ngarannya kada gasan tabuli ka rakyat. Ini ittifaq ulama haram kita membayari pajak-pajak itu. Tapi berhubung kembali juga di gasan kita juga tuh nyaman, jalan kalau sungai nyaman, karena kemana-mana misalnya ke betul ujian situ, nah ini nyaman, jalan jembatannya bagus-bagus sudah jalan. Nah ya dah. Kita juga tuh menikmatinya tuh misalnya ikhlas saja ya Allah, bayar yang setahun sekali tuh ikhlas saja tuh, kisan seorang juga tuh kalaluannya misalnya. Nah itu jadi mudah-mudahan ya gubernur hanyar ya Allah bagus berataan. Kada tahu juga namanya pina imbang terus nih lah.
50 hampir 9 nih 50 pinanya sudah nih dah. Ada aja tuh kan upload takan. Siapa karena manang. Belum lagi lah, jadi gubernur wali kota kita pina jelas sudah itu orangnya sudah. Ya mudah-mudahan ya dibimbing oleh Allah Ta'ala tuh ya. Kita ini kan ya kada dapat apa-apa jua tuh ya Allah, kada ada serangan siang, serangan malam kada ada jua tuh. Murni dari hati yang tapi salambar aja kada ada maulah cucok menyucok itu tuh. Nah, apalagi ada memberi ya Allah itu Bang. Jadi sebenarnya kada boleh cukai negara ini macam-macam itu, cuma ya tadi Bang karena apa ngarannya buktinya jakanya demonstrasi para ulama udah kada boleh lagi. Kenapa maka orang ulama kita kada mendemo negara nih biaya cukai macam-macam tuh karena tabulik haja tuh ada aja bukti itu mereka baik kita bayar daripada kendaraan dari pajak ini macam-macam tuh dasar ada berguna gasan negara juga dimanfaatkan oleh rakyat juga tuh. Ya kayaknya gesan bubuhan yang negara aja kada data bulik nih gesan rakyatnya nih itu kada boleh kita memberi. Dan kedelapan harta yang dapat daripada perbendaharaan raja-raja. Ini simpanan-simpanan yang berhimpun di dalamnya itu daripada haram, daripada halal dan haram. Ini ya tadi tagihan-tagihan nih bayar ini, pajak ini macam-macam. Nang halal ada, nang haram ada. Padahal tiada diketahui akan perbedaan antara haramnya dan halalnya. Pemerintah ini kan membayari rakyat ini atau duit macam-macam itu kan hasil-hasil itu juga. Mau ulang bangunan ini macam-macam bayar ini. Jadi lalu digabung ada nang halal ada juga, nang haram ada juga. Maka adalah pada masalah yang akhir ini bersalah-salahan ulama di dalamnya. Nah, jadi nang harta barian raja, gajian-gajian nang diberi raja macam-macam itu didapat daripada ada nang halal, ada nang haram, intinya itu dijadikan satu berataan oleh nang bendahara negara nih, lalu diberiakan oleh rakyat pulang. Maka ulama-ulama kita beda pendapat. Seperti yang disebutkan oleh Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala dengan katanya. Kita masih bab warak-warak masih ya Allah. Jadi mun orang nang warak bujur kada mau ambil duit barian orang nang 3 bulan sekali ya Allah. Nah, kemudian pula ada nang setahun sekali misalnya. Dengaran pian Pak aja jatah aja. Karena ya, BLT KBS apa kengarannya ya Allah? Bansos kah? Guru-guru kan ada juga dapat 3 bulan sekali juga. Jadi kita kadang ngalih hayang lah dibarinya juga ada juga jatah dari kita Banjarbaru nih, Mentapura ada, semuanya ada jatahnya. Dari guru TK gen dapat juga yang lah. Nah kaum ada juga dapat. Jangan kisah warak-warak macam-macam. Badi diam juga sidin banyak pada orang dapat. Yang lah mudahnya tahan. Jadi kita kan apa lagi sudah. Pina mama mai lawan Presiden Jokowi pina kisah ini semua ambil juga sekalinya tuh. Pina kada katujolon gubernur menteri segala macam-macam tapi dapat juga tanda tangan juga sekalinya. Nah jadi kita nih kisahnya aja warak pahadangan kada mau ambil bisa ambil warik kayak lagi sudah. Nah jadi memang sudah dibagi-bagi. Jadi ya tadi tuh Bang hasil nang halal haram tak kumpulan digabung barataan. Nah lalu 3 bulan sekali Pak Ipian dapatkan aja. Bubuhan dapat juga aja. Bantuan guru bantri dahulu bantri pian ambil waka bubuhan yang petugasnya ini kada tahu di guru maaf Pak Ustadz kena dulu pian sabar dulu kian sabar aja. Kasiannya guru-guruan yang diambil 200. Kena di Muhalawang tuh ada nang sini-sini aja bayar. Ada juga nama ambil pulang upah manunya nih mendaftarkan tuh ada nang memperitili pulang bahasa. Nah itu kisahnya nih sudah jadi datanginya Ustadz Anu misalnya pian Ustadz ingat karena bila dapat kena ulun dihiga pian aja duduk aja. Jadi di Muhalawang nang kantor tuh duduk sorangan hati 350.000 bari ya. Tapi ulun gak ada suara itu Bang tuh jerubuhannya Tuhan. Sudah dapat gajian nya tuh sudah cuma ada aja mau ambil nang itu diambil juga masih bila kada memberi kenapa setahun di auditnya bilang kenangin kadang bari terus tinggalnya gantinya guru nang lain pulang. Nah
Padahal apa nang itu ya tuh diperitili orang, diperitili aja masih nang itu. Cuma yang nangan guru kada berduit nih mah ambil aja jualnya kalau juga. Nah, ya tadi tuh Pang. Nih harta yang didapat daripada simpanan raja-raja itu antara halal haram, ini ulama berbeda pendapat. Imam Ghazali berpendapat nih. Ujar Sirin qad ikhtalafan nasu fi hadza. Faqala qaumun kullama la yutayaqqanu annahu haramun falahu ayyakhuzahu. Wa qala akharun la yahillu ayyakhuzahu ma lam yatahaqqaq annahu halalun. Fala tahillu syubhatun aslan. Wa kilahuma israfun wa tidalu ma qaddamna zikrahu wa huwal hukmu bi annal aglaba iza kana haraman haruma wa in kana aglabu halalan fihi wa fihi yakinu haramin bahwa maudi'u tawaqqufina fihi kama sabaqa. Jadi Imam Ghazali nih sidin memadahkan duit nang barian-barian orang tadi nih, barian pemerintah khususnya nih. Ya paling kali kita tahu barang mun wah ini kan kalau bagi sawara dahulu. Mungkin kayaknya kalau sudah berduitan ya kita lagi mengambil kita sudah hasil daripada saurang tuh Bang, sudah misalnya nang bujur-bujur halal dari kita tuh Bang, sudah mun ada namun joki nah dari pemerintahnya nah itu mesti apa ngarannya tuh. Itu mah ada juga nang guru sampai yang hajat ya mudahan naik ya. Membaca Yasin suruhnya membaca 5 kali ya kalau ada sesuai isinya 50 ribuannya pulang 5 kali 10 ribu sekali membaca Yasin nyata kadang naik nangka itu ya coba isi 5 juta naikannya baca Yasin 5 kali 50 sesungguhnya bersalahan manusia pada manusia pemalar juga pantas saya kadang naik nih cuma dibanyakin misi jadi gurunya ya Allah mudah naik nih kan ganti kul wallah 3 kali ya lagi nah belum lagi hanyar ya Allah sudah maka itu sudah sesung jadi kita imunnya naik ya tinggalakannya juga kayak menonjol motor mogok gitu kalau tunjul sudah tinggalakannya gitu sudah sesungguhnya bersalahan manusia pada masalah ini nah masalah nang duit tadi nih yakni pada masalah yang akhir ini yakni apa yang ke-8 ini nih duit nang halal haram bercampur tadi nih barian raja tadi. Maka kata setengah kaum artinya ulama nih tiap-tiap harta yang tiada yakin bahwa keadaannya itu haram maka harus baginya bahwa mengambil akan dia. Amun kita kada yakin nang yakinnya tuh apa ya insyaallah sidin ini duit halal diberiakan sidin ambil aja. Jadi kita kada yakin itu haram. Nah berarti kita yakin sidin tuh ada usaha nang lain dan nang diberiakan sidin duit halal. Maka ambil aja itu aja sih. Ini pendapat nang pertama. Dan kata setengah kaum yang lain tiada halal sekali-kali. Ada boleh itu Bang ambil sudah. Bilanya bercampur halal haram pada boleh. Apalagi ini orang nang memang tahu di hukum nih lah. Kada halal sama sekali sih. Bahwa mengambil akan harta yang tiada yakin. Jadi mungkin kita setengah-setengah keyakinannya tinggalkan aja sudah. Nah, yang tiada yakin bahwa keadaannya itu halal. Lagi kita tahu bahwa sidin itu pengorupsi orangnya ya Allah. Orangnya ada penyembahyang pulang ada bisa kelanggar ke masjid kada kelihatan misalnya lombari kita misalnya. Ini usahanya nang halal kada kelihatan nang pinanya tuh nyong hayam nang kelihatannya tuh ini nang ya hasil nang merampas ampun orang misalnya. Nah itu nyata sudah banyak yakinnya kita haramnya banyak pada halalnya ini jangan sama sekali di sini ada halal kita mau ambil tiada halal maka tiada halal sekali-kali mengambil harta yang syubhat itu. Nah, 2 sudah jadi pertama mun asa yakin halal ambil yang kedua amun apa ngarannya tuh kada yakin halalnya nih haram tuh sudah berarti kada halal tuh mau ambil. Dan kedua-duanya perkataan ini yaitu terlebih israf yakni adalah perkataan yang pertama itu terlebih ringan dan terlebih mudah. Nah jadi ada keringanan hukum mengambil menerima barian raja-raja ini ada keringanan pendapat yang pertama asal kita yakin aja mun hendak tuh yakin taruh saya kalau nih
Dina mun sadikit kada yakin, mun sudah kandal yakin halal nih jangan. Nah, jadi anak menambah keyakinan tuh tambahi lagi. Cuma ya tuh Bang Syekh Nuruddin Semalan apa ya, bilanya haram tuh mesti ada akibat. Pasti ada tuh nang kelihatan tuh hasilnya tuh. Bakas napas kalau misalnya kayak orang manu martabak ya. Hocis ya, pun najisnya. Nang bakas nang rigat-rigatnya diberiakannya Allah. Mesti kita tuh ada tuh penyakit kita tuh. Dari segi ibadah kita. Nah, walaupun agama mahalalakan sebahagian, ada nang marang kada bagus, ada marang ambil mun yakin aja. Nah nang yakin tadi nih ternyata haram misalnya ya Allah. Nah ada tuh hasilnya kina daripada nang bentik-bentik nang hirang tuh ada tuh di hati tuh kina. Apakah rusaknya kina emosian kah atau misalnya pina ya ngaran kita ibadah ini kan Tuhan tuh menerima nang barasih. Bilanya kada ibarasi nambah campur-campur ada dasar kada nyaman juga ya sembahyang tuh. Dasar kada tapi apa? Kada nyaman bujur, tapi kalau kita dasar nang berasih, nah itu nang diterima Tuhan tadi. Dan kedua-dua perkataan itu sudah. Dan perkataan yang kedua itu terlebih berat dan terlebih susah. Artinya mun kita kada yakin jangan tupang, jangan diambil sudah. Dan perkataan yang adil, nah nang pertengahan, yakni yang pertengahan itu yaitu perkataan yang kami dahulukan sebutannya itu, yaitu napa dihukumkan dengan bahwa ini jadi Imam Ghazali nih ada dua pendapat, cuma nang kami pilih ini, napa ya ada namadakan halal ambil aja, ada namadakan mun kada yakin jangan haram sudah. Nah nang kami ambil jasin yaitu dihukumkan dengan bahwa yang terlebih ghalib, yakni yang terlebih banyak, yaitu apabila ada harta yang haram itu terlebih banyak daripada harta yang halal, maka yaitu haram mengambil akan dia. Ini jadi Imam Ghazali. Jadi bila usaha sidin itu banyak nang haram, biar ada halalnya tapi banyak nang haram gawian sidin tuh misalnya tahu kita bahwasanya si pemerintah nang memberi duit kawan kita ini banyak nang layau daripada nang halalnya, berarti itu kita biar ada halalnya jangan diambil, berarti haram toh. Nah ini jasidin. Dan jika ada harta yang halal itu terlebih banyak daripada harta yang haram, padahal yakin di dalam harta yang halal itu bercampur dengan sedikit harta yang haram. Jadi gawian orang ini banyak nang halal juga, cuma ada sabuting usaha nang haram misalnya, nang lainnya berasih badataan. Nah ini kayak apa? Maka yaitu tempat terhentinya perkataan kami yang dahulu itu kayak apa? Yakni perkataan ini terlalu susah hukumnya dan bersalah-salahan ulama pada masalah ini. Artinya mun inya jasidin banyak haramnya, ada nang halal sedikit. Inilah nang ada nang membolehkan ambil aja, dan ada madahkan kada usah dan diambil mun ada haramnya tuh. Nah, jadi nang khilafiyah ini nih nang banyak halalnya, haramnya sedikit. Tapi kalau banyak halalnya kada ada haramnya, ya tadi lah kita kata deh. Kita ragu-ragu sedikit aja tuh nang apa yang pertama tadi nang diragukan ulama ini adalah bila inya bercampur tuh, nah kalau inya kada ada campurannya tuh nyata boleh sudah. Nah jadi Imam Ghazali sebenarnya berpendapat sidin jangan juga tuh intinya tuh jangan diambil. Cuma kita nih kan nah boleh aja. Padahal maksud sidin itu jangan juga sebenarnya walaupun sedikit. Cuma kita ini kan cacarian pendapat membolehkannya. Ada guru ini tentu boleh kalau gitu jarna. Pasai padahal jakanya kau tuh biar sedikit tetap tinggalkan juga, cari nang barasih aja. Jadi nang kada bisa na pangarannya tuh gawian orangnya kada bercampur-campur. Ngalih pang ya Allah mencari nang kayak itu Tuhan ya Allah nang bujur-bujur nang murni desa bujur-bujur nang sesuai lawan agama tuh ngalih mencari pejabat nang bujur-bujur naiknya tuh kada badu duitan tuh kada basogok-sogokan tuh. Nah, jadinya kalah tuh karena mungkin nang tim suksesnya kan, nang mau untal sorangannya kan lah, atau misalnya nang kada dibaginya kan. Nah, tahu tak banyak orang membagi pada seorang. Nah, jadi berduitan juga tuh intinya tuh ya lah. Nah, ada aja tuh nang anunya macam-macamnya tuh. Nah,
jadi buktinya ada aja nambah kisah aku dapat anu jar. Nah, kada sampai wan saurang warai kita. Jadi kita kan di sini aja. Di lain ada orang berbagi-bagi. Nah, jadi lalu naiknya tadi ta. Nah, lalu mesti mana paling yang banyak tadi tuh nah. Kini baginya punya. Ya itu kan dicampur ngarannya. Bercampur. Nah, kan yang bercampur inilah nang maulah hati kita itu kadep tadi itu. Ada biar sedikit nang haram tuh pasti ada akibatnya. Kemudian tetapi pada syarat tiada haram mengambil akan dia. Ya agama boleh aja munnya sedikit hanang haramnya nih, cuma tetap aja sih. Dan hanya saja sunat juga meninggalkan akan dia, yakni pada ahli syariat, yakni pada fuqaha. Maka tiada dihukumkan akan harta itu haram asal banyak nang baiknya, walaupun sedikit haramnya. Dalam hukum fuqaha ahli fikih boleh aja mengambil. Nah, tapi ya tadi kita lihati pendapat Sidin di sini, padahal kada memberiakan juga mengambil itu. Maka tiada dihukumkan akan harta itu haram dan harus mengambil akan dia. Tetapi, nah ini pendapat bujur nih, ahlil wara. Tetapi pada ahlil wara, orang nang ahli tarikat, nang bujur-bujur berhati-hati, maka yaitu terlebih aula jangan ia mengambil akan harta ini. Ini bujur pendapat Sidin tasawufnya nih. Nah, jadi intinya tuh Sidin, ya karena kita ini kan manusia macam-macam bang, barian-barian orang nih, amun hukum nilah karas barataan nih kada boleh. Makanya popang lija no sayangnya apa aja di bamayan 500 bagiannya saupe orang. 600 dibari misalnya ini aja, ulun dibarinya anu aja. Ya kita misalnya kita didatangi orang yang anu guru pian dapat anu nah ada anggaran anggesan khusus guru-guruan jar misalnya. Batakon pulang lawan guru kita ini tahu hukumnya sudah tahu sudah. Lalu cacarian ya pulang mangumati pendapat seorang nih. Tahun nih guru kayak apa guru anu ada bener. Gampang kayak apa aja sih ya. Mau kada duit ambil. Nah alhamdulillah aja kita. Pas saja nih nambahi duit ya karena gampang pada sih menakuni gampang tuh jak aja kita haram bang udah kada mengkawa dosa. Nah, ya itu maksudnya. Tapi karena apa ngarannya tadi itu dilihat sini gampang kayak apa ya sayangnya bang ditolak udah ambil di sini ambil aja nah saja bertakon nah hal hendak bejakat hendak ada aja nah mana bejakat ada nah itu jadi sebenarnya kita tuh tahu aja sudah hukumnya cuma karena ada nang mana tadi itu. Nah ini jadi Imam Ghazali nih amun pikih boleh hai ambil tuh mun sedikit aja haramnya tapi mun ikam wara amun ikam bujur-bujur nah hati-hati jangan di sini tuh. Amun kita nang kawa makam kita nang sampai ke situ tuh sudah mun kau menolak pemberian orang tuh ya nang pemberian nang pindah KDP jelas tadi walaupun sedikit haramnya nah tolak aja kita tapi mau kita asa kada yakin jangan ya iya barian kalain makanya maitihi kemana bariakan aja kam kadibari aja mah berapa dibari mana nakuni pulang ya kada ikhlas malah pasakan tadi itu malah pasakan nang barian tak kasih itu tadi dia kita ulun maaf ulun pada menerima ini nah pian bariakan lawan si anu aja soalnya menakuni lawan nang kam berapa dibari gini aja nah para ya habek seorang menerima ya kalau nah kayak itu tuh jadi Ghazali boleh aja sedikit ya Allah nah tapi mau nikah wara jangan. Nah kita mau kada merasa kada wara sudah kalau sama lempar lawan orang ambil aja seorang sudah. Wallahu alam disiden. Terus kemudian, nah itu jadi intinya Imam Ghazali ini padahal sidin tuh mau utamakan jangan biar sedikit haramnya biar kayak apa aja jangan. Nah cuma lihat ya seorang amun pengen parlo sedikit, ayo ambil lah. Tapi ya itu pang sudah setiap nang ada nang haram itu ada nang diandaki Tuhan penyakit kena. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala walaqad ihtajja man jawwaza akhdhal amwali salatin. Nah diulahkan si dalil juga jadi artinya kada salah benar tuh iza kana fi haramun wa halalun mahma lam yatahaqqaq anna al ma'khuzi haramun bima ruwiya an jama'atin minas sahabah radhiyallahu anhum annahum adraku ayyamal a'immatiz zalamati wa akhadhu amwalan minhum Abu Hurairah wa Abu Sa'id Al-Khudri wa Zaid bin Sabit wa Abu Ayyub Al-Ansari wa Jari ibn Abdullah wa Jabir wa Anas ibn Malik wal Miswar ibn Mahzamah wa akhadha Abu Hurairah wa Abu Sa'id min Marwan wa Yazid bin Abdul Malik. Ini bukan khalifah-khalifah nang
apa aja kita di masa-masa zalim juga tuh dianggap banyak membunuh para sahabat, ada nambah musuh lawan sahabat Nabi. Nah, buahanin siapa nih? Abdul Malik bin Marwan ini kan Hajjaj bin Yusuf itu gubernurnya, presidennya Abdul Malik bin Marwan. Yazid bin Abdul Malik bin Marwan gitu. Nah, jadi buahannya tuh ada juga, dapat ulama-ulama tuh persinan Pak Ano dibari juga oleh raja disantuni tuh, mengambil aja juga kita ngisahnya di bawah tuh. Wa akhadha Ibnu Umar wa Ibnu Abbas minal Hajjaj. Nah, wa akhadha kasirun minat tabi'in minhum al-Kasyabi Imam Syi'bi wa Ibrahim wal Hasan wa ibni Abi Laila wa akhadha Syafi'i min Harun ar-Rasyid al-Padinar min Daf'atin wa akhadha Malik minal khulafil amwalan jammatan. Coba kita hati. Dan sungguhnya Jesiden. Nah, ini supaya menenangkan hati nang mengambil tadi teh. Supaya jangan disalahkan benar ya Allah. Artinya alhamdulillah ada dalilnya anak kita. Ya tapi pada ya tadi sebenarnya sih ini kadang-kadang cuma ayo sedikit aja Jesiden. Sesungguhnya telah mengambil dalil orang yang mengharuskan mengambil akan harta raja-raja. Dan harta sultan apabila ada di dalamnya halal dan haram, nyata sudah ada campur-campur hasil nang apa ya sugukan, hasil nang anu apa pajak-pajak nang macam-macam. Selama tiada yakin bahwa kenyataan harta yang diambil itu haram, artinya ada aja tuh nang halalnya dengan asar yang diriwayatkan daripada beberapa jamaah daripada sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ini bukan orang biasa ini, nang umpat juga tuh sidin mengambil haja tuh juga hubungan pembesar sahabat barataan. Kan sahabat ini gurunya siapa ya? Nabi Muhammad ya Allah. Nah, Nabi jakanya buahannya nang ini kada membolehkan barataan kita kada ada jalan loh bang sudah. Kada ada jalan loh bang sudah tolak tuh bang barataan. Nah, lalu Imam Ghazali ada aja ulama-ulamanya. Siapa diantaranya? Bahwa adalah mereka itu mendapati mereka bertamuan masa hari-hari segala imam yang zalim, pemimpin yang zalim, yakni raja yang zalim. Jadi raja zalim ini mulai bahari ya sudah. Kadinya zaman wahai ini aja zalim dia bahari kan bukan sahabat. Ada juga imbas zaman Sayyidina Abu Bakar tuh paling nyaman sudah. Ya Allah, ini zaman imbas zaman Nabi, di zaman Abu Bakar sudah ada sudah. Nang nabi-nabi palsu sudah ada sudah melawan sudah. Mulai berperang juga sudah. Nang diperangin orang kafir kan, dia orang Islam juga asalnya tapi berubah. Zaman Sayyidina Umar. Iya juga banyak juga sudah sampai Sayyidina Umar tuh dibunuh orang, mati dibunuh orang nggak sembahyang nah. Nah membunuh ini siapa? Penyembahyang juga orangnya. Pas sembahyang subuh ya Allah apa sandak rokok kah? Cuk itu orang nah. Pas pertama pulang. Makanya ingat juga pertama nah ini dilihat dia lah. Jadi pian anu dilihat bina mencurigakan anu mundur-mundur gitu. Bina ada orang hanyar kayak anu belakang aja pian. Kalau walona lading habis gucus jenah mati. Sayyidina Umar dia lah. Sayyidina Umar tuh dibunuh orang harus sembahyang. Di mana orang belakang ada. Ini pertama pas di belakang bujur. Ini gayat sini ditarik nang Pak Harit pulang ya bungkar urat oni usus sidin nah, mbahyang juga itunya hafal Quran pulang rasanya le pembunuhnya tuh bangga pulang membunuh ini kada anwahin bahari itu sudah jadi bangga benar membunuh imam tadi itu zalim sudah mulai itu sudah. Sayyidina Utsman bang harap mengaji di kurung nih di anu orang dikaroyok orang mengaji, aku mengaji aja sidin. Aku ini empat besar Nabi, aku sahabat Nabi, aku binantu Nabi. Kadiran nih orang, pian apa aku orang mati juga sidin. Ada kawal lagi yang kita itu mulai bahari. Wah ini melihat aja kalau saksinya sudah kayak apa aja. Aku sebagai ini, aku sahabat, aku habib, aku ini tangkap jawabannya. Tahu aja lagi. Nah, yaitu tak ulang-ulang zalimnya nih. Jadi kalau kita baca sejarah tuh, mulai dahulu sudah pemerintah nih zalim gitu aja sudah. Nah, cuma yang diratakan ada juga ada zalim ya Allah, ada juga. Nah, lalu kayak apa mereka menyikapi nih bubuhan orang-orang nah, apakah demo, apakah macam-macam kada menerima nih. Jadi bubuhan sahabat nih lah, bertamuan juga raja nang zalim dan mengambil beberapa sahabat itu akan beberapa harta daripada raja yang zalim itu. Ada juga menerima
Dan setengah daripada mereka itu yang mengambil harta nang tertulis nih dalam kitab kita nih daripada raja-raja itu Sayyidina Abi Hurairah. Ini ahli hadis. An Abi Hurairah qala Rasulullah, an Abi Hurairah ini murid Nabi bujur ini. Paling banyak meriwayatkan hadis, tadudi masuk Islam tapi paling banyak hafal hadis. Karena aku jadi Hurairah, orang Makkah bahuma, orang Makkah badagang, orang Madinah bahuma, aku kada bahuma kada badagang kada, aku di mana Nabi duduk situ aku duduk. Nyata kita banyak dapat ilmu, amun seorang sebulan sekali hatun nyata kada dapat gitu. Nabi Hurairah ini sahabat nahara. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri ini sahabat luar biasa juga. Dan Sayyidina Zaid bin Sabit ya tukang tulis Quran nih. Dan Sayyidina Ayyub Al-Ansari ini nang Nabi singgahi di rumah nang waktu hijrah. Sayyidina Jarir bin Abdullah, Sayyidina Jabir, dan Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Miswar ibni Mahzamah. Sabarataan ini sahabat-sahabat ini hidup di zaman raja nang zalim. Mbah Nabi meninggal, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, imbahnya tuh nah kada kawal lagi ya sudah kekuasaan. Apakah mereka ini turunakan? Ya ada kawal sudah. Udah pasrah aja sembahyang, yang penting kau beribadah. Nah, kayaknya bubuhannya ini ada yang menunjuki amplop bahasa kita wah ini tuh. Siapa di situ imam besarnya, siapa di Baghdad, siapa dapat apa aja kita tuh dapat nang apa juga ya ada anu juga ada pemberian tuh ada juga. Apakah mereka menolak? Nah, maka mengambil Sayyidina Abu Sa'id dan Sayyidina Abi Hurairah akan harta daripada Marwan, Khalifah Abdul Malik bin Marwan. Ini terkenal juga bujur sidin baik, tapi gubernur sidin tuh nah itu nang kejam sampai 6.000 sahabat. Iyalah Sayyidina Hajjaj bin Yusuf nih gubernur tak salah menjawab dibunuh. Salah. Ada siapa Said apa Said bin Jubair kan? Nah, wahai Said bin Jubair, menurut ikam aku ini adil kah kada kah? Nyata bunuh kakawanan banyak sudah. Sambat adil, pian adil raja, berdusta bunuh terus ya. Nyata-nyata aku bunuh sahabat, barang adil ya, berdusta ikam ya. Nah, mudah kayak itu tuh. Sambat kada adil, ikamnya betul kada adil kah? Bunuh juga. Jadi bingung kayak apa jawabannya. Sembarangan bandar. Nah, cuman yang terakhir meninggal Yazidin tadi itu Yazidin, aku sebelum meninggal berdoa, mudah-mudahan aku nang terakhir nang mati dibunuh ikam. Sekalinya 15 hari aja meninggal raja tadi itu. Kabul doanya Tuhan. Hafal Quran juga dan nang ini jadi Habib kalau sini keturunan Nabi juga. Nah, jadi ya mulai dahulu sudah nang kakak itu tuh. Raja dia kita tuh nang wani macam-macam tuh. Dan mengambil Sayyidina Abdullah bin Umar dan Sayyidina Abdullah bin Abbas akan harta daripada Hajjaj. Nah, dapat juga pada ini yang memenuhi orang nih. Nah, jadi mun sahabat kita lihati kalau kayak inilah mereka kada melawan ya Allah kada kawai sudah mun dilawan pemerintah ini kada suah manang lagi rakyat melawan pemerintah hancur kita. Contohnya nah ada nih dulu. Nah, kita ada kawai kita jadi di hati ya lagi sudah jadi mudah-mudahan didoakan mudah bagus saja anak raja kita dan mengambil oleh kebanyakan daripada tabiin akan harta daripada raja-raja. Jadi artinya mereka tuh tetap akur lawan pemerintahannya. Kadang kau bertindak juga, kadang kawa juga kita mau usut-usut macam-macam. Dan setengah daripada mereka itu seperti Imam Syi'bi, Imam Ibrahim, Imam Hasan Basri dan Ibnu Abi Laili atau Ibnu Abi Laila boleh juga radhiyallahu anhum. Dan mengambil Imam Syafi'i daripada Harun ar-Rasyid. Nah, pemerintah juga tuh 1.000 dinar lagi diberi pada sekali pemberian. Nah, Imam Malik dapat daripada khalifah yakni raja yang akan beberapa harta yang amat banyak. Nah, jadi siapa tuan gurunya di sini? Imam Malik bin Anas orang. Langsung membawa bepati-pati raja memberi duit lawan khalifah lawan Imam Malik tadi itu. Diterima sidin nih. Cuma yang diterima tadi dibagi-bagi jawaban kata. Ya. Dan lagi kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib sedikit lagi, khuz ma yu'tika sultan fa inna ma yu'tika minal halal. Ini Sayyidina Ali madahin nih. Ambil olehmu akan barang yang memberi akan dika oleh sultan. Ambil aja barian raja tuh. Maka bahwasanya memberi ia akan dikau daripada yang halal. Jadi maksudnya jar ulama kita setiap barian orang tuh halal. Asal jangan ditakuni aja. Amun ditakuni jadi haram manusia nang haram nah. Selama kita kada tahu itu halal. Barian orang tadi. Nah, barian nah.
Jangan ditakuni lagi sudah. Setiap pemberian tuh halal aja. Ya ada orang bertakun guru aja. Kita ini bersedekah lawan orang nih. Lalu digunakannya nukar khamar aja. Bapak halal sedekah kita tadi itu. Jadi ketika kita mulai kita sumbangannya aja gurakan dipakai orang, kada dipakai orang dah. Belanjakan kada tuh dapat pahala sedekah kita sudah. Kada penting orang makain apakah. Namun kita takutnya bisa nukar apa dulu nih jal. Berubah hukumnya sudah. Nah, jadi selama orang tuh memberi, ambil aja Sayyidina Ali. Kenapa ya? Karena pemberiannya tuh halal. Nah, kemudian sambungannya wallahu alam bisawab ya lah. Jadi tenang hati ya lah nih. Nang bagi orang nang ketujuh memberi jadi ya kita ibadatan aja kada usah mau macam-macam, mesti ada yang terdapat dia. Nah, jadi artinya Imam Ghazali mengulahkan jalan dengan barakat kita belajar kitab Sairus Salikin ya nah. Jadi kada terlalu salah bana tuh jangan dua nong bah pian haram itu haram ini aja ada aja nah itu sudah. Jadi ini bujur yang penting jangan diyakini itu haram benar itu dikit aja haramnya itu. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberi Allah Ta'ala, selamat dunia wal akhirah, baratan amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.